lentement et heureusement, tes amis prennent leur place. Ce sont de petits astres précieux, de minuscules soleils, qui viennent briller pour réanimer ta vie. Tes souffrances s'effacent, ou tout du moins s'estompent. Et le chaos des big bangs de ton enfance mue en souvenir de création. Les étoiles ne sont pas là où elles brillent. Tu crées ces amitiés, tu en fais le choix sincère. Pour vous aider à vous extraire d'univers parfois sordides, pour faire éclater les plus beaux rayons de vie. Un ciel sombre, un ciel d'orage, se laisse toujours percer par la lumière bienveillante de vos quelques poussières d'étoiles. Elles sont autant de chaleur, autant de lumière, autant de renaissance. Après des silences absurdes, après les partages si ressourçants, les mots fusent souvent de votre solide fusée. Vous partez infuser votre ciel d'amitié vers de nouvelles familles. Et les mots de la litanie s'estompent. Les étoiles ne sont plus tes amis, elles sont tes co-religionnaires. Tu partages l'essentiel avec eux, mais tu ne les connais que très peu. Tu ne partages pas leur culture, tu ne partages pas leur langue. Tu ne connais que certaines traditions, quelques versets et 2 ou 3 sourates. Les mots de la litanie s'estompent et en réalité tu pries toujours seul, loin d'une communauté, loin de ta famille. Les mots de la litanie s'estompent et ce qui te lie à tes frères, à ces astres multiples, c'est simplement l'adoration que tu connais depuis l'enfance, l'émerveillement que tu expérimentes depuis longtemps, la quête de transcendant qui te semble si important, viscéral, au milieu de ce monde parfois si douloureux. Tu lis le Coran comme une succession de poèmes, une multitude d'étoiles qui éclairent ton ciel. Tu ne veux pas en parler, j'ai l'impression que je te comprends. L'unicité comme clé de ta mémoire, clé de souvenir. Tu te souviens souvent d'une fugue qui t'a emmené sur ce banc aux côtés d'un vieillard barbu. Il t'avait parlé d'Ibrahim, il t'avait suggéré ce prénom. Toi, tu connaissais Abraham et vos voix étaient à l'unisson. Ce tchèque te parla de Jésus, dis ça. C'est ce qui te ramena au deuil de ton grand-père de cœur qui portait ce doux nom, Aïssa. Tu imagines qu'il était athée, seulement son patronyme, sa manière d'être et les souvenirs de son aïeul d'un désert marocain ont peut-être été le point de départ de ton questionnement, de ta quête identitaire. Sans parler de ta grand-mère, de son teint mat et de son père inconnu. Tu restes virtuose de tes chagrins. Mais s'il te plaît, rends-nous la clé du bonheur, celle des jours heureux et des souvenirs merveilleux. S'il te plaît, rends-nous la clé d'une vie légère, faite de rigolades sympathiques et de moments magiques. Tu restes virtuose de tes chagrins. Tu gagnerais, j'en suis sûr, à mettre de côté cette mélancolie. Tu gagnerais à fermer les parenthèses autour des plaies qui ne regardent que nous. Tu restes virtuose de tes chagrins. Tu pourrais devenir l'auteur de jours heureux si seulement tu apprenais à sublimer notre funeste héritage. S'il te plaît, rends-nous la clé. Rends-nous cette clé. Elle ne t'appartient pas. Vis ton bonheur pleinement. Réjouis-toi des sourires et de la vie simplement. Récite peut-être, psalmodique, pour écrire ta prière sur le portail en bois. Nous y mettrons ensemble le feu. Nous regarderons brûler les appels au secours, les pleurs, les cris et l'image fantasmée de notre mère torturée toute cette terrible enfance. S'il te plaît, rends-nous la clé, que l'on enferme cette boîte ouverte par mégarde. Rends-nous la clé, que l'on enterre ce lourd secret. Voilà, tu m'as remis la clé. Le docteur est parti, les infirmières aussi. De ta cellule, tu entends certainement mes pas résonner. J'ai essayé de te raisonner. Promis, c'est bientôt terminé, ton calvaire va s'achever. Tu es là, privé de liberté, et tu t'endors. Tu t'endors sans la clé. Prends le temps
et essaie seulement de l'oublier.